أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. قال المصنف رحمه الله وأدام النفع بعلومه في الدارين. آمين. Bareng-bareng. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Hadirin, mungkin jelo niki ndeq tiaq bahas tentang kaidah, melainkan coba bicara saq berkaitan ojok masalah kebutuhan idup ite pade selapuq. Amaliyah saq tao taq gaweq leq jelo semangkinan niki dan seterusnya. Tiang tunde sekali niki juluq untuk pertama tiang mulai leq menyangkut masalah waktu. Rate-rate girang lalai, abai, ndeq tuti runguq ruen perjalanan waktu saq araq, melueqan manusie tegolongang siq Allah Taala menjadi orang yang merugi. Selapuq lacur, rugi, lamun bahas atau lamun kaitang ruen kelampan saq dait waktu. Maraq ayat saq mut bace rembaq oneq, "والعصر إن الإنسان لفي خسر." Niki butuh bareng-bareng, ya, coba إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا. Allah bemanik ataupun ngandike kene, sesungguhnya kelueq bulan saq araq. Nggih. Niki 12 bulan dalam setahun. 12 bulan dalam setahun. Terus, tulak jok saq baruq. Ayat saq mut tiang bace baruq adalah ayat dalam surat At-Taubah, ayat 36. Ayat At-Taubah nomor 36, saq jelasang bahwa meno kelueq bulan saq 12, waktu pada umumnya disebut dengan asr. Asr seno waktu rate-rate merugi selapuq. والعصر إن الإنسان لفي خسر. Piran wayen? Sambungan leq ayat saq baruq, leq manik Allah Taala, wan saq 12 bulan kelueqn dalem setaun, piran mulai? يوم خلق السماوات والأرض. Laeq. Waktu saq jariang gumi langit siq Allah Taala. Nggih. Langit maupun gumi sampun cipteang siq Allah Taala, langsung jariang siklus perputaran waktu saq tesebut tekene aran bulan, muq kelueq bulan 12. Istilah ite bulan kamariah. Kamariah seno adalah bulan saq berdasarkan ruen keadaan bulan. Adapun sampun jap siq dengan Rumi, dengan Kristen leq Rumi, leq negeri Rum, nggih, ataupun Romania dan napi jagoan teparan makin niki. Mereka menggunakan jelo. Jadi, cuma taq unik kan. Lamun ite leq Islam peralihan tanggal, berhenti tanggal pas magrib, pas tenggelam ataupun elep, atau mulai penggitan bulan, berakhir ke lemaq-lemaq subuh. Nah, waktu saq 12 bulan niki araq bun istimewa siq Allah Taala. Bun istimewa, bun bedeang ngajin, bedean temanikang bekelampan. Minha arba'atun hurum. Empat leq 12 niki termasuk bulan saq terhormat, bulan saq teharamang sebagian pegawean saq mule halal sendeqman bulan sampat niki. Dalam kalender, jelo niki, hari niki adalah tanggal 2 bulan Zulkaidah. Zulkaidah. Nah, berurutan jamaah. Matur pekeling atau ingetang diri, ingetang selapuq nggih. Zulkaidah tesambung lemaq Zulhijjah, tesambung siq Muharram. Telu bulan niki selapuq natu make telu saq niki, ie tesebut siq Allah Taala minha arba'atun hurum, empat saq terhormat, empat bulan istimewa, bulan haram. Sepereq-pereq, sepanas-panas laeq dengan. Leq zaman jahiliah sampai zaman Nabi, lamun dateng pas sebulan jaq, engkan bani mesiat, engkan bani perang. Nggih. Mun lilaq gati. Makin niki kan ndeq putih perhatian, ndaraq bae ruen tiaq sambut, yaq culuk bedait-dait bulan terhormat niki. Ndaraq ruen persiapan. Nah, ulama tafsir menyatakan bahwa dalam entan saq melintasi, melewati, memasuki saq tekene aran bulan hurum niki, ringkes ten bemanik Allah Taala kene, "Fala tazlimu fihinna anfusakum." Dendeq bae yaq pade zalimi, yaq perugiq diriqm limin tibe, limin dateng bulan saq empat niki. Silaq, lamun tuah zalim juk diriq, apelagi ntaq kanggo, lamun wah zalim juk diriq doang tebalaq, apelagi tiaq pikir zalim juk dengan lain. Wah tiang matur piran jamaah, saq aran Limin dateng 4 bulan, baruq tiang sebut Zulkaidah, Zulhijjah, dait Muharram. Jom mbe sopoq? Belalangan saq sopoq tu jaoq taun. Yaitu bulan kepituq. Tiang sebut ngene pituq lantaran penomeran niki uiq-uiq jadi penomeran niki ya mah. Bulan Rajab. Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram, dait Rajab. 4 bulan niki saq sebut dalam Al-Quran kene minha arba'atun hurum. Bulan kepituq. Ya. Piran benomer jaq? Rajab nomor 7, Syaban nomor 8, Ramadan bulan 9, 10 bulan Syawal, 11 Zulkaidah, Zulhijjah 12. Piran mulai? Leq zaman Sayyidina Umar ibnul Khattab radhiyallahu taala anhu. Sengoneq-ngoneq zaman Nabi laeq jaq ndeqman araq tesebut kene bulan 1, bulan 2, bulan 3. Sayyidina Umar cerite laeq musyawarah kance para sahabat saq masih. Sin saq girangan ngeliruan, lamun sebut bulan doang, perlu tesebut tanggal apa tahun endah. Urutan nomor pire? Mbe taq mulai? Terlahirlah kesepakatan untuk menghitung kalender penanggalan berdasarkan pemargin saq hijrah Nabi. Cerite tahun 15 Hijriah taun mulai. Wan saq 15 tahun hijrah Nabi taun mulai titung. Tepiaq penanggalan Hijriah niki. Nah, tahun 15 Hijriah. Awal mula daripada kalender Hijriah saq mangkin niki. Piran? Tahun 15 Hijriah zaman Sayyidina Umar ibn Khattab. Musyawarah kali musyawarah, asa kene mulaiang Zulhijjah bae, asa kene Ramadan bae, dan lain sebagainya. Jadi, sin saq teitung inggas haji, musepakat lewiqan saq kene ane Muharram bae kedung saq araq tan tesebut juga dalam Al-Quran, ruan temuliang gati saq Muharram, jadi sepakatlah nomor 1 awal tahun Hijriah saq araq leq kalender Islam adalah tahun 15 Hijriah niki, nomor 1 adalah bulan Muharram. Jadi ndeq zaman Nabi tepat nomor 1. Wan saq ninggal Nabi leq zaman Sayyidina Umar ampun araq penomeran. Terlepas daripada niki. Silaq. Kita bahas cerite belo laloq. Wan saq ngandike Allah Taala kene leq mulain tejariang gumi langit. Nggih. Minha arba'atun hurum harramallahu fihinnal qital, ya. Peperangan teharamang siq Allah terjadi leq 4 bulan niki. Nah, fala tazlimu fihinna anfusakum. Dzalikad dinul qayyim, fala tazlimu fihinna anfusakum. Nikilah ruan entan tetegaqang agame leq awal, wah tegaq bejulu saq jamaq-jamaq dengan anggota teabeang, maka fala tazlimu fihinna anfusakum. Penekanan tiang maupun saq araq dalam ayat niki, niki juluq tiang coba bicara masalah fala tazlimu fihinna anfusakum. Lamun tibe, lamun dateng bulan saq empat niki, ndaq bae pade zalim. Kanggo zalim seniman niki jelas selame-lame kezaliman niki tidak dibolehkan. Jadi, dan tepahamang adalah az-zulmu fiha asyaddu minhu fi ghairiha. Maksud ulama tafsir. Leq manik Allah Taala sekali ndeq pade zalimin diriq, perugi diriq, pelacur diriq, aniaya diriq. Maka maksudnya adalah Kezaliman leq bulan saq empat niki jauh lebih berat resiko akibat saq terimaq siq manusie lamun zalim leq bulan saq empat. Karena kezaliman niki adalah wah teharamang siq Allah Taala, nggih, dalam eleq mulai diriq nie mesaq sampai dengan ite pade selapuq. Mun haramang diriq, "Ma ana bizallamin lil abid." Manik Allah Taala, ndeq kebayaq pernah menzalimi ape yaq ruen kelampan ibadah panjak saq ibadah. Ndeq zalim Allah Taala. Bini, lamun muah boyaqan rezeki seno, muah pete, ndeq mbe tezalimin siq Allah Taala. Cume, araq kale tepedait leq dunie, araq kale lemaq tetabungan untuk akhirat tedait. Mun ndeq sadu mate bene. Arum dait. Berembe, bini. Ape saq memboyaq? Makin. Bilang Senen mengaji. Bilang jelo pade jok bangket. Makin niki repot jage ruen jamaah. Onggam tengaq pengajian niki. Silaq. Entan saq ilmu pete bertahun-tahun boyaq. Ndeq bedait. Ndeq tao. Dong zalim Allah Taala, kanak-kanak seberaq ngaji ketaun, ite bertahun-tahun ndeq tao. Wah teharamang diriq naq zalim cara, "Inni haramtu zulma ala abdi." Pokok ndeq kebayaq jake zalim, haramtu zulma nggih. Mun haramang diriq naq zalim siq Allah Taala, itu kita pade selapuq. Kezaliman niki, silaq. Ndeq zalim Allah Taala. Dalam arti berembe? Timaq jaq ndeq tao. Saq aran dengan ndeq tao, atau ndeq tao, ande ente salaq, terekeng kenaq. Alhamdulillah. Silaq. Mun tah pete ngenem ngaji, ndeq tao. Ndeq apal Fatihah, taq bengan doang. Taq biasa. Apa, samun lupaq adalah due ayat, Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, mun lupaq. Sitawaq bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu, pade arrahmanirrahim, mun inget mana. Misal. Salat. Mun ndeq tao, nini salah dengan ndeq tao. Dengan ndeq tao, nini salah. Sakaq. Entam saq ngaji pete boyaq nike ape upat lemaq. Tepederem, tepesopom kance dengan saq tao, kance dengan saq girang ngaji araq. Mut pete boyaqan. Mare mele tokol leq pengajian, leq taoq dengan saq ngaji, taoq dengan saq alim lemaq jelo kiamat, mun uah girang ngaji, sai beng. Kembeq? Sai kance pade girang patuh, mbe girang mulai bekelampan, ie tambah-tambah sopoq siq Allah Taala lemaq. Mun demen leq dengan saq ngaji, lemaq em tepedereq kance dengan saq girang ngaji. Alhamdulillah. Nah, kembali. Zalim. Nggih. Dengan saq berusahe meno masih pete macem usahe nini lekaq, nini lampaq. Macet-macet diriq. Rugi-rugi diriq. Rugi care dunie. Laguq inget, ite temanikang beboyaq. Mbe taoq rezeki? Mun gamen leq gading Deside Allah Taala. Piran taq tebeng tergantung Nie. Piran icanin tergantung Nie. Araq saq tokol-tokol, tatungan. Ite macem lit paleq, ndeqman subuh wan tatuis. Baoq pesor. Lalo ojok peken sepi dengan beli. Kelelahan bungkusen pesor seno. Yen pekende ngan ape ye beli beras lemaq aru malik. Coba silaq. Kewajiban ite entat tesuruq adalah pete boyaq rezeki. Walaupun memang lamun ilmu jaq nine mame temanikang boyaq. Ngaji nine mame temanikang. Lamun pete rezeki jaq, ndeq muah tesuruq jaq mabini. Sai mete? Niki saq mame niki, semamaq, semame. Itu beda. Nah, kezaliman niki wan taq haramang ni insyaallah taala, lamun taboyaq peten rezeki ilmu beboyaq seno adalah patiq perintah Allah Taala. Mun saq gamen ilmu rezeki seno sai? Allah Taala. Sai kayun ican tergantung leq nie. Araq kalen saq pacu-pacu ndeqman tebeng. Ndeqman tican. Jamaq-jamaq ajaq ruen ngaji ketaun. Apakah ni adil Allah? Ndeq. Kena ketuji coba. Kembeqn, ape jaq ruen tadah pendait manusie Islam sebener ndeq naraq entan ie jari salaq. Nggih. Lamun mauq ape saq bun pete, ape saq bun boyaq, jamaah leq macem pire ongkos dateng jok Bodak. Ileq kelemaq jeke galing-galing, balas nine oleq-oleq, ape pete, pete ilmu. Misal. Nggih. Terus. Lentan saq ndeq mauq nini tao berembe? Maraq saq baruq. Pemetaq seno wah taq jalanang perintah Allah Taala. Allah Taala lah bepaice ilmu, andeq tao tiang jaq bungkusang, pade sekarung memolah engkah mengaji seperti Bodak dah. Tuan Guru, denen Tuan Guru. Nabi pun, Rasul pun hanya sekedar tependikayang, nyampeang doang. Lamun masalah tamaqang ilmu jaq, Deside Allah Taala doang saq wikan tao bepaice ilmu. Rembak-rembak. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.